Hai, sweet couple. La sente katak daudaun ne'e ita tama ona iha tempu Natál. Fiar katak, ho tempu Natál ida-ne'e, sweet couple sira iha rai-laran no mós iha rai-liur nafatin nakonu iha domin nia laran. Tempu Natál mak tempu ida ne'ebé maka ita reuniaun hamutuk ho família. Prepara ita-nia an ho fuan ho klamar moos, hodi simu kosok-oan Jesus Kristu, ne'ebé ke mai lori salvasaun no mós domin no dame ba iha família rai-laran no mós iha rai-liur, liuliu ba iha família ba edisaun ohin nian. Tanba ida-ne'e ami konvida sweet couple sira iha rai-laran no mós rai-liur, ita bá aprende realidade moris kazál nian husi couple Argom ou Araújo Gomes. Com certeza iha motivasaun, solusaun ba iha tempu moruk no mós tempu midar nia laran. Ne'ebé ke halo família ne'e sólidu, to'o tinan ida-ne'e hakat ona ba iha kazál 23 nia laran. I no mós oinsá sentidu Natál ba iha couple Argom ou Araújo Gomes. Antes atu hatene, fiar katak família no kolega sira hakarak hatene mós couple ida-ne'e. Tanba ida-ne'e, ita akompaña uluk lai perfíl badak husi couple Argom ou Araújo Gomes tuirmai ne'e. Oke, sweet couple, ita akompaña uluk ona perfíl badak husi couple Argon ou Araújo Gomes. No daudaun ne'e hamutuk ho couple Argon, ne'ebé ke nia rezidénsia lokaliza iha Comoro. So, kuriozu hakarak hatene, mai ita dada lia hamutuk ho couple Argon. Olá, couple Argon, di'ak ka lae? Olá, ami di'ak. I ita bele nota katak ohin loron couple Argon sira mai ho vestuáriu ne'ebé ke azúl. No hatudu katak sira bonita tebes. I no mós bele try couple sira seluk no mós kolega sira ne'ebé ke daudaun akompaña hela. Hanesan ita hotu hatene katak istória domin kada couple ida ba couple sira seluk mai ho istória ne'ebé ke diferente. I oinsá istória domin foufoun hasoru malu, i no kria domin husi couple Argon ida-ne'e. Kuriozu hakarak hatene, mai ita dada lia nafatin ho couple Argon ou Araújo Gomes. Oke, bá-mãe prontu atu fahe istória domin? Sin. Oke. Iha tempu pai ho mãe ne'ebé ke ha'u hakarak lori pai-mãe sira ba iha tempu joven. Ita nostalgia fila fali, relembra fila fali iha tempu joven ne'ebá. Fiar katak iha era ne'ebá, ka tempu ne'ebá, iha provérbiu ida ne'ebé hateten katak la koñese maka la hadomi. Entaun ha'u hakarak hatene momentu koñese hodi hadomi ne'e iha fatin ne'ebé. Husi, sé mak atu komenta uluk? Ha'u mak uluk mós di'ak, ya. Biasanya, oke, ema dehan mãe mak uluk, depois mak pai tuir. Ami na'in-rua hasoru malu iha SMA, SMA Santo Yosef, Balide. Depois de gradua, ka lulus husi SMP, ha'u husi SMP Paulus Nam, i pai husi SMP Negeri 1, hotu tiha ami bá kontinua iha SMA Santo Yosef. Iha 1988. Ne'ebé ami koñese malu ne'e kuandu eskola hamutuk iha SMA kelas 1. Hanesan kolega. Hanesan kolega. Koñese kolega, tanba iha ne'ebá tenke ospek, tenke uluk dehan penataran, buat sira-ne'e, ne'ebé koñese ne'e desde kelas 1 kedan, i iha fulan Novembru 1988, nia data mak ha'u la lembra ona. Kleur loos tiha ona ka lae. novembru 1988. Oke, entaun tempu hasoru malu momentu iha eskola, sei hanesan kolega. I depois deside katak, oh, ida-ne'e mak ha'u-nia fuan sorin. Liuhusi fó kumprimentus husi pai bele. Hanesan ohin ha'u-nia kaben dehan ona, ami koñese malu tama iha eskola São José Balide. I fulan rua tolu depois hanesan kolega la'o bá mai, ami momentu ne'e, kuandu sai eskola, ami sempre husi Balide mai iha merkadu lama agora DCC ne'e. Sempre sa'e bis hamutuk iha ne'ebá. Ho kolega, hamutuk iha leet, nia ho nia kolega feto sira, ha'u ho nia kolega mane sira, sempre la'o sai, kuandu sai eskola, sempre mai sa'e bis hamutuk iha ne'ebá, tanba ha'u hela Bidau Lecidere, nia iha Comoro, entaun ami jurusan ida ami sa'e bis sempre hamutuk. Entaun, oinsá mak be hato'o domin, ami akontese bis leten. Oh, wow, sin, entaun bis ida-ne'e mak sai testemuña. Bis sai testemuña. Bis momentu ne'e bis Colmera, se la sala, ha? Bis Colmera, Colmera Indah. Entaun, bis ne'e sai hanesan ami-nia langganan, ami sempre uza sa'e. Entaun, ami la'o, nia ho nia kolega sira, ami sempre ho bis ne'e hamutuk la'o bá mai, prontu, iha momentu ida, iha bis laran ami, nia ho nia kolega feto rua tolu hanesan, sira na'in hira tuur hamutuk, depois momentu ne'e nia tuur mesak, entaun ha'u mós besik ona. Besik ona, entaun ha'u dehan, sin. Ha'u-nia intensaun, ha'u dehan hanesan, ha'u hakarak tuir ó. Bele ka lae? Depois mãe nia resposta hanesan momentu ne'ebá? Be, derrepente de'it nia tembak ona be, ha'u mós dehan, uluk agora kan istilah labarik sira agora ne'e sema tembak uluk. Prontu, nia tembak ona be, ha'u dehan, entaun di'ak. Ita depois ita la'o hamutuk ba oin. Hanesan ne'e, istória ne'e komesa husi ne'ebá i komesa namora ona iha ne'ebá. Oke. Karik pai bele fahe hela esplikasaun sentidu namora tuir pai iha momentu ne'ebá ne'e mak oinsá, tanba tempu, sentidu namora husi tempu uluk ho tempu agora ne'e la hanesan, diferente. Primeiru iha ita-nia kultura ida, ita sei iha moris iha tradisionál nian, tradisaun. Ita no tuir ita-nia tradisaun, buat sira namora ne'e uluk ne'e sei hanesan buat sira karik, hotu tenke tuir, inan-aman sira orienta ita tenke tuir regras. Entaun, buat sira namora ne'e signifikadu simples, mas iha ninia sentidu ne'ebé mak boot, ne'e? Primeiru, namora ne'e atu oinsá atu koñese malu. Oinsá atu koñese malu, atu nune'e bele hatene kle'an liu karakter ita-nia parseria, ita-nia parseria, feto ho mane, oinsá mak atu bele koñese malu di'ak. Atu nune'e ita bele hatene katak nia ne'e bele sai ba futuru ha'u-nia kaben feto ka mane ka lae. Entaun, iha tempu agora diferensa ne'e mak ne'e agora. Tempu agora labarik sira ladún fó atensaun ba liu tempu namora nian lae. I agora daudaun ne'e koñese malu tinan ida tinan rua deside kaben. Maibé iha ami-nia tempu, ami buka atu oinsá atu hatene malu ida-idak nia karakter, atu nune'e bele koñese malu, ha'u bele deside katak bele aban-bainrua sai hanesan ha'u-nia kaben ba ha'u-nia moris tomak. Ida-ne'e mak sai hanesan fundamentu husi namora ne'e. Labele, ami uza, ami lakohi atu uza tempu namora ne'e atu hanesan jalan potong, bahasa Indonesia dehan jalan potong, ne'e. Maibé buka atu hatene malu ida-idak nia karakter. Tanba namora la'ós ami na'in-rua de'it mak atu koñese malu. Tenke família mós tenke hatene, ó husi ne'ebé, ha'u husi ne'ebé. Entaun buka atu oinsá atu hatene malu. Ida-ne'e mak sai hanesan prinsípiu ami-nian iha momentu ne'e. Liuliu ha'u atu hatene liu kona-ba lala'ok oinsá mak atu koñese ha'u-nia kaben iha momentu ne'ebá. Oke, liga ba iha koñese karakter husi mãe nian, entaun saida mak interesante karakter husi mãe hodi pai define katak ida-ne'e mak ha'u-nia fuan sorin ba aban-bainrua ne'ebé akompaña ha'u-nia vida tomak. Sin, iha ema ida-idak nia karakter rasik, ne'e? Ha'u-nia kaben, momentu ne'ebá, ema ne'ebé mak la'ós be, ne'e liu, low profile, ema ne'ebé mak humilde. Humilde, buka hakarak estuda, la'ós hanesan ami momentu ne'ebá ne'e, ami buka bronkas de'it. Oh! Iha tempu ne'ebé maka, tempu ida ne'ebé maka ami-nia momentu ne'e ami buka atu loron kalan maka kontra bapa de'it, mas nia, ha'u-nia kaben, sira grupu, sira ami iha SMA, ha'u IPS, nia IPA. Oh. Nia A2, ha'u A3. Entaun nia konsentra liu ba estudu. Ami ne'e, ami-nia grupu kolega sira ne'e ami gosta atu halo disturbu, barullu de'it, kontra bapa, ne'e ami-nia, ami mane nia karakter. Entaun, nia ema ne'ebé maka buka atu estuda, ha'u gosta ninia karakter ne'e, maka ha'u to'o ohin loron, ninia seriedade ne'e, ne'ebé mak nia iha, ida-ne'e mak ha'u gosta husi nia. I saida mak interesante husi pai ne'ebé ke halo mãe define katak, oh, nia mak ha'u-nia foun-sorin? Sin, iha ami-nia tempu iha 1988 to'o 91 ne'e, tempu ida ne'ebé ke joven sira, sira estuda ne'e sira la fokus, ne'e, tanba sira tenke, ya, tenke halo asaun ruma, suru bapa, buat sira-ne'e. I saida mak halo ha'u hanesan atrai, primeiru tanba ha'u haree husi nia background. Nia inan-aman mate hotu ona, depois nia hela ho bispu. Ne'ebé halo ita hanoin, ne'e ka lae, ha'u hanoin, depois, aleinde ida-ne'e, laran di'ak, atu dehan bonitu-bonitu, ne'e ka lae, mutin, iha tempu ne'ebá ne'e kan ema sira bonitu, mutin, sira-ne'e ita bele sura liman-fuan ida rua ka lae. Ne'e, mestisu, oke lah, mestisu. Ne'ebé dala ruma ami tuur, ami-nia kolega feto sira kan ami tuur ne'e. Ami husu malu ona, ha'u-nia kolega feto sira, "Hei, sé mak mistu ida ne'ebá ne'e?" Ne'e ka lae? Buka tuir ona. Lae, nia vikeke oan ida, nia hela ho bispu, nia inan mate tiha ona, depois nia aman mós, bapa mak oho. Entaun halo ita-nia sentimentu hanesan laran hanoin ka lae? Kompaixaun. I depois, sira mós nia luta, depois sira ho nia kolega sira, sira halo sira-nia rezisténsia, buat sira-ne'e be, ha'u dehan entaun, ha'u sente hanesan be, hanesan laran tau ba iha ne'ebá, ha'u dehan, dala ruma ida-ne'e mós ha'u-nia tipe ida-ne'e ka lae, haree husi ida-ne'e, depois nia laran di'ak, maske ema barak dehan be ema husi Lorosa'e Firako ne'e kan Muturabu ka lae. Mas depois fora husi Muturabu ne'e, mas ema ne'e laran di'ak, ne'e ka lae. Sin. Tanba nia moris mai, nia la moris ona iha inan-aman, entaun nia tingkat kedewasaan ne'e, maturidade ne'e, iha, maske sei SMA hela, tanba nia tenke survive mesak. Wow, pai. I bele mós esplika mai ami karik iha momen ida ne'ebé maka kómiku entre pai ho mãe iha tempu namora ne'e. Bele relembra fila fali hodi esplika mai ami? Ya, kómiku em termos de hanesan ohin mãe ko'alia, ha'u-nia kaben ko'alia, ha'u hela ho bispu ne'e. Ami, ha'u dadus iha Ataúro, ami fila mai, ami sanulu-resin-rua dadus ruma sira mai eskola iha Dili. Entaun ha'u hela bispu. Iha loron ida, bispu rona dehan ha'u iha namorada iha eskola. Maibé antes ne'e bispu hakarak pai sai, atu dalan bispu. Antes ne'e bispu, antes ba SMA, SMP hotu, bispu husu ha'u hanesan ne'e. Anu, hakarak tama semináriu ka lae? Depois ha'u hatán ba amu hanesan ne'e. Ai, pontoran itu. Ha'u sente hanesan, ha'u dehan hanesan ne'e, amu. Ba, ha'u la iha paixaun ba iha atu sai hanesan seminarista ka padre, pero que tal ha'u bá ne'ebá ha'u halo amu de'it. Entaun amu dehan hanesan, entaun hakarak depois de SMP atu bá eskola ne'ebé? Ha'u dehan konforme de'it, amu se bele ha'u bá eskola São José di'ak liu. Entaun amu halo rekomendasaun, ha'u ba Padre Matebian Amu Leão, nu'udar diretór eskola Externato São José, no mós São José momentu ne'e hamutuk hela. Entaun ha'u bá, ami tama hamutuk iha São José. Iha momentu ida kuandu amu rona dehan ha'u iha namora, ha'u-nia namoradu, namorada, ha'u iha namorada, entaun amu buka atu bolu ha'u-nia namorada. Aya. Nah. Aya, entaun, bolu bem karik. Kómiku liu, nia ho nia kolega ida, ami-nia angkatan naran Micaela Andrade, agora iha Jakarta. Ami kolega di'ak até agora. Sira na'in-rua, ha'u bá fó-hatene nia be, ha'u dehan hanesan ne'e, bispu hakarak hasoru ó tanba bispu hatene dehan ó mak ha'u-nia namorada. Entaun, nia ho nia kolega naran Micaela ne'e, sira na'in-rua bá atu hasoru amu iha Lecidere. Kómiku liu, amu sei be servisu hela, amu iha nia fatin servisu hela, sira na'in-rua tuur hein hela estátua Nossa Senhora iha Jardim Lecidere, sira loro-manas, sira tuur hein hela ne'ebá. Ka loraik ida ka, loraik ka meiudia? Lae, meiudia ida. Meiudia ida. Sei hanoin. Entaun, ha'u hanesan, ha'u-nia fuan mós tuku-tuku ke tal, katak hirus ke tal be, haruka ami labele tuir malu ka buat ruma, prontu. Kleur tiha sira na'in-rua mós hein kleur, nia mós iha ne'ebá, sira na'in-rua tuur hein kleur, ha'u depois katuas dehan, amu dehan hanesan ne'e. Prontu, bolu nia kolega mai. Ne'ebé ami bolu, ha'u sai bá bolu sira na'in-rua, ami bá Bá iha hasoru amu, depois amu ko'alia rasik diretamente imi na'in-rua to. Mak bele. Amu bele esplika ona, amu bele. Kómiku, kómiku. La imajina, ita SMA hela, depois bispu Dom Carlos Ximenes Belo iha tempu ne'ebá ne'e, ita hatene ona. Nia bolu be ha'u ho ha'u-nia kolega ida ohin ne'e bá ona, be ha'u dehan, ai, agora ha'u bá tan halo nu'usá. Ne'ebé ha'u-nia kolega ne'e ita rua bá. Hein, hein hela amu, ami na'in-rua tuur iha be jardín ne'e, ha'u-nia kolega ne'e mai ita rua reza tiha. Entaun ami na'in-rua reza tiha iha be estátua ne'e, mas reza mós la fokus ona. Ema bele dehan karik reza judul-judul de'it ona. Ami Aman mós la hotu, Ave Maria mós la hotu. Tanba ta'uk kala. Ita sei SMA hela kala, ita ta'uk bispu bolu bá ne'e. Foin mak kelas 1 tan, bispu bolu bá, ha'u dehan agora ha'u-nia kolega dehan, ai, ó lalika ta'uk ida, ó husu, ó hatán, hatán kalma, ha'u-nia kolega ne'e fó korajen ba ha'u. Tama ona bá, ha'u hanesan preokupadu tebetebes. Keta halo bispu hirus ha'u ka, impaktu ba be eskola ka, ou depois sei bolu fali ha'u-nia be inan-aman ka, ne'e kan ita hanoin tanba namora ida uluk ne'e la hanesan sira agora ne'e, namora ida uluk ne'e barak liu ne'e mak be ema bolu dehan backstreet ne'e, kotuk-kotuk ne'e. Kotuk-kotuk ne'e. Namora agora ne'e, labarik sira lakleur tama uma, tama uma ne'e, ne'ebá. Tama bá amu simu ha'u di'ak, amu dehan, amu bolu ha'u di'ak tebetebes, amu husu dehan, husu ha'u-nia naran, ha'u-nia inan-aman, ha'u-nia background, husu hanesan ne'e. Depois konta ona Amândio nia istória, hotu tiha, depois katuas dehan, amu dehan de'it, fokus ba imi na'in-rua nia eskola. Imi na'in-rua sei joven, ne'ebé fokus nafatin ba eskola para aban-bainrua ne'e di'ak ba imi na'in-rua nia futuru. Ne'ebé, amu dehan di'ak loos, mas iha nia prosesu atu hasoru amu ne'e prosesu naruk ida. Prosesu naruk, fuan ne'e ponteiru duni. Sin. Ita sei ki'ik hela, ita bá hasoru amu belo. Ne'ebé, atu kómiku uitoan, ta'uk, triste, ne'ebé campur aduk loos, iha tempu ne'ebá ne'e. Ida-ne'e maka segmentu dahuluk husi Kapel Argon Araújo Gomes nia istória domin iha tempu joven, no to'o tempu namora. I tuir fali mai iha segmentu daruak nian, ami sei nafatin perkorre kazál husi Kapel Argon. Maibé, antes ne'e, ita akompaña lai publisidade tuirmai ne'e. Ba ita-boot sira ne'ebé presiza halo promosaun ba ita-boot sira-nia produtu. Hanesan empreza, liuhusi kompañia profile, kobertura ba ita-boot sira-nia atividade, vídeo dokumentasaun, features, talk show, filme badak, ou hakarak atu tau avizu no pasa informasaun kona-ba bá-sasán, rai, uma, kareta, no produtu sira seluk tan. Bele kontaktu mai númeru telemóvel liuhusi departamentu komersiál, 3311441, ou 7866611 ou ida dala tolu, no 74231111 ou ida dala haat. Bele mós kontaktu liuhusi email ho naran agustinha.jesus@gmntv.tl. Ami simu ita-boot nia pedidu husi ki'ik to'o boot. GMN, parseiru ba susesu. Oke, Sweet Couple, nafatin iha segmentu daruak iha programa Love Story. Oke, iha segmentu daruak ne'e ami hakarak ita perkorre kona-ba realidade moris kazál husi Kapel Argon, ou Araújo Gomes, ne'ebé ke tinan ida-ne'e hakat ona ba iha kazál 23 nia laran. Antes ita tama ba tempu ida hodi sira rua bele harmonia to'o ohin loron, ita bá uluk lai iha tempu moruk nia laran. Pai mãe prontu atu fahe nafatin esperiénsia kazál ba iha ha'u, i no mós ba iha parseiru foun sira? Sin, prontu. Prontu. I ami hakarak pai mãe bele esplika ka fahe esperiénsia mai ami iha tempu kazál. Iha liuliu dezafius ne'ebé ke hasoru iha tempu moruk nian ne'e mak oinsá loos? Di'ak, antes atu responde pergunta ne'e, ohin ami ladún elabora didi'ak tempu namora ne'e. Ami na'in-rua namora iha 1988 i kaben iha 1999. Ne'ebé ami na'in-rua namora ne'e 11 anos. Wow. Entaun depois de kazál, ita para atu kompleta liután. Atu kompleta di'ak liután. Tanba ami na'in-rua 11 anos ne'e tempu ida ke, tempu ida naruk sufisiente ba ami. para atu hatene ida-idak nia karakter. Entaun ita bele dehan katak antes atu tama kazál mós hasoru ona dezafius boot barak. Sin, sin, dezafius, tanba husi background ne'ebé ke la hanesan, husi ne'e. Maibé iha durante 11 anos ne'e, iha dezafiu lubuk ida ke ami kebra tiha ona. Mas ohin husu ne'e kona-ba dezafiu depois de forma uma-kain, ne'e, ami na'in-rua kaben iha 23 de janeiro 1999. I dezafiu ne'ebé mak hasoru liuliu iha tempu ne'ebá ne'e tempu difisil. 1999 ne'e tempu ida ne'ebé ke tempu iha Indonézia nia tempu, depois ita atu tama ona referendum. Ne'e, ami kaben loos iha Janeiru, i depois atu tama ona referendum, i kaben, depois de ami kaben iha Janeiru, liu tiha fulan hira, ami hetan ha'u-nia oan feto ne'e, i to'o iha referendum iha Setembru, iha rezultadu halai, ne'e ha'u fulan 9 ona. Fulan 6, deskulpa, fulan 6, ne'ebé ha'u-nia oan, ha'u-nia kabun ne'e fulan 6. Iha bapa, kuandu milísia sira ataka ami iha Bidau Lecidere ne'ebá ne'e, ha'u kous hela fulan 6, ne'e dezafiu boot ida, tenke halai husi Dili bá fali Atambua. Atambua, depois bá Kupang. I depois, mas graças a Deus, buat hotu-hotu la'o di'ak, i ami suporta malu nafatin, iha tempu ne'ebé, iha, kuandu ami to'o ona Kupang, tanba pai iha pasaporte, ha'u la iha. Ne'ebé kuandu to'o Kupang ona husu, amu bá tiha ona iha Austrália, husu para nia atu tuir bá, mas nia lakohi. Nia lakohi tanba iha situasaun ne'e hanesan ne'e, i graças a Deus, nia fila fali mai, nia fila fali mai Timor, ha'u tenke bá fali Jakarta para atu bá ezame. Ha'u bá ezame skripsi, tanba seidauk hotu ka lae, iha tempu ne'ebá. Depois de ne'ebá, fila fali mai, fila mai Timor, iha situasaun ida ke ita-boot sira hatene 2000, ne'e tempu difisil tebetebes, ita buka servisu mós susar, sorte pai, nia sei servisu nafatin iha hamutuk ho amu, ne'ebé nia mak sustenta ami durante tempu difisil ne'e. I depois ho tan labarik moris, ne'e ezijénsia lubuk ida, ne'e, tempu tenke haree hotu situasaun sira-ne'e. I depois, iha tempu ne'ebá, ami família, ha'u-nia família tomak, ha'u-nia pai, uluk ha'u-nia pai servisu, ha'u-nia alin mane ida mak servisu, depois de 99 ne'e, ne'e lae ona. Entaun, kuandu ami fila fali mai la hetan, i pai mesak mak servisu hodi sustenta ami. I iha 2001, ha'u hetan bolsa de estudu. Ha'u tuir bolsa de estudu oferese husi Amérika nian, East West Center. I depois ha'u liu. Ne'e ha'u-nia oan sei tinan ida liu. Tinan ida liu. Tinan ida liu, be ha'u, tanba ha'u liu, ha'u ko'alia ho pai, ha'u dehan sá, halo nusá, ne'ebé nia dehan sá lae, ó tenke bá foti. Ne'ebé nia fó apoiu tebetebes, i orsida nia sei konta nia parte, sakrifísiu saida mak nia halo, to'o ha'u bá eskola. I ha'u apresia tebes pai, pai hanesan parseiru ne'ebé ke nafatin suporta mãe atu luta nia karreira. Sin, dezafiu boot ne'ebé mak hasoru iha momentu ne'e difisil tebetebes ba ha'u tanba hanesan ohin mãe dehan, ha'u mesak momentu servisu, haree família tomak, husi parte iha ne'e nian, ha'u-nia família sira iha foho, ne'e moris normál baibain, maibé ha'u ladún preokupa. Maibé ida ne'ebé mak halo ha'u halo desizaun ne'ebé atu oinsá atu salva ha'u-nia kaben ba eskola. Mak ha'u momentu ne'e ha'u inklui ema 50 pessoas ne'ebé mak ami hanesan formadu ba atu sai diplomata iha Timor-Leste. Futuru diplomata, 50 pessoas ne'ebé mak ami momentu ne'e hetan treinamentu husi Nações Unidas, husi prezidente atuál doutór Ramos Horta, atu oinsá atu prepara ami 50 pessoas ne'e sai hanesan diplomata ba futuru nasaun Timor-Leste nian. Iha momentu ne'e seidauk ukun an, ne'e. Tama ona ukun an, deskulpa. Ha'u mai ba eskola, entaun ha'u tenke deside, ha'u husik ha'u-nia karreira hanesan diplomata ida, ha'u rezigna an husi ha'u-nia pozisaun hanesan diplomata, 50 pessoas, ne'e. Primeiru homem ne'ebé maka hato'o rezignasaun. Istória kómiku uitoan. Ha'u-nia kolega, i husi maluk uitoan, primu uluk vise-ministru negósiu estranjeiru, señór Roberto Sarmento. Dadeer ida nia telefone ha'u kala 10 horas ida hanesan ne'e, atu tama ha'u-nia dokumentus para bele, momentu ne'e ha'u bele posting iha Vatikanu. Tanba haree husi ha'u-nia background ne'ebé mak hela ho bispu atu posting ha'u iha nunsiatura, ba iha ita-nia embaixada iha Vatikanu. Maibé depois ha'u simu telefone, ha'u dehan ba ha'u-nia primu, dehan deskulpa, mas ohin dadeer-saan 9 e tal ne'e ha'u tama tiha surat rezignasaun. Entaun ha'u-nia primu hanesan deskontente, entaun ha'u-nia, ne'e, mas tanba ne'e ha'u halo tanba ha'u mesak servisu, ha'u-nia kaben bá tan, depois ha'u-nia oan sei ki'ik hela, ha'u tenke haree família tomak, entaun ha'u rezigna, ha'u kontinua nafatin ha'u-nia karreira hanesan dosente iha UNTL tanba ami UNTL ne'e ami mak hamutuk harii, i ha'u Indonézia ne'e tempu mós ha'u asistente dosente ona, ami kontinua. Entaun profesór Armindo, agora ministru edukasaun ne'e, bolu ha'u, entaun kontinua mai fali hamutuk iha UNTL, kontinua nafatin, i ha'u husik duni ha'u-nia pos ida hanesan diplomata ida. Iha momentu ne'ebá difisil tebes ba ha'u, mas ne'e tanba responsabilidade ba família, ho ha'u-nia oan, liuliu ha'u-nia oan foin mak tinan ida liu. Entaun ha'u husik karreira di'ak ida-ne'e. Entaun iha momentu ne'ebá depois de mãe dook tiha husi oan, depois pai bá, depois iha filla ne'e sé mak haree to'o matan fila fali? Sin, ha'u-nia momentu ne'ebá hela hamutuk ho. Sin, ha'u-nia, ami-nia oan feto ne'e, ferik ho katuas husi nia mãe nia pai ho mãe mak haree. Ami na'in-rua hanesan buat ida karik ami hahoris de'it, sira na'in-rua mak ferik ho katuas mak haree labarik to'o boot. Maibé hanesan responsabilidade inan-aman, ita tenke tau an nafatin, haree nia to'o boot, oinsá mak atu ne'e, tanba ne'e mak iha situasaun ida difisil tebes iha momentu ne'e. I mas sakrifísiu tanba ba futuru família nian, ba futuru oan nian, entaun tenke halo desizaun. Wow, mãe sorte tebes, mãe. Agradese tebes, tanba iha tempu hanesan ne'e ne'e dala ruma tendénsia barak ema mane mak hakarak foti uluk oportunidade duké foti fó ba feto. Ne'ebé ha'u agradese tebetebes, hetan apoiu, suporta maka'as. I dezafiu seluk mak buat ida tanba ha'u bá eskola tinan 3, entaun tenke enfrenta situasaun ne'ebé LDR ne'e, long distance relationship ne'e. Agora ita ko'alia fasil tanba WhatsApp iha, Facebook iha, saida tan, Telegram, Instagram, buat barbarak. Mas iha 2001 to'o 2004 ne'e ne'e só uza email de'it. iPhone mós ema la uza tan, email, depois ho telefone, mas telefone ida be, saida, landline ne'e, ne'e dezafiu boot ida ne'e, tanba ha'u bá eskola iha Hawaii, ha'u foti ha'u-nia mestradu iha universidade, ha'u dook mate an loos. Problema dook la halimar, ne'e kala. Ne'ebé ita lakon tiha dezafiu ida hanesan inan, ha'u lakon tiha momentu ida be hanesan inan ne'e, ho ha'u-nia oan kan sei ki'ik, ha'u-nia oan feto tan. Momentu ida ne'ebé ke labarik sira sei presiza inan, mas ita lakon momentu ida ne'e. Maibé ha'u fiar katak ha'u-nia oan, ha'u-nia pai, ha'u-nia mãe, ha'u-nia alin, pai hotu, sira barak ne'e bele troka, pelumenus bele troka sai hanesan inan ida ba ha'u-nia oan feto ne'e, ne'e dezafiu lubuk ida. Maibé, graças a Deus, ho apoiu malu, ho orasaun, buat hotu-hotu la'o di'ak to'o. Karik iha falla komunikasaun, ka miscommunication, tanba Hawaii ho Timor ne'e tempu ne'ebé ke dook no mes. Sira ne'ebá loron, ita ne'e kala ita la hatene loos. Sin, ida-ne'e mós be oras ne'e, ne'e kala diferensa oras ne'e. Dala ruma ita hakarak ko'alia, sira ne'e toba tiha ona. Depois ita ne'ebá hein sira telefone, sira ne'e toba tiha ona. Ne'e kala, ne'ebé diferensa tempu ne'e mós dala ruma sai dezafiu boot ida. Depois komunika mós liuhusi email de'it, i komunikasaun ne'e ladún intensivu. Agora ne'e, buat ruma, buat ruma, WA ne'e, buat ruma ita posisi. Ne'e kan ne'e balas ke nang mai na uluk ne'e, boro-boro. WA mós la iha, email mós dala ruma ita tenke cek, loron ida mós, dala ruma email tama, email la tama, ne'ebé dezafiu ne'e, ita haree tempu ne'ebá, mas prontu, ita tenke komprende situasaun sira-ne'e, lae, ita ne'e la buat ida. Situasaun mak hanesan ne'e, ita komprende malu de'it, se ha'u la responde karik, entaun ha'u iha tugas barak, ou ne'e ha'u la responde karik, ha'u servisu barak. Ne'ebé ita mak buat ida LDR ne'e la fasil ida. Ne'e kala, LDR ne'e, nia tentasaun ne'e, mak ema ne'ebé la bele aguanta situasaun ne'e, nia bele muda nia hanoin. Ne'ebé. Ha'u-nia kaben mai feriadu, ha'u-nia oan feto la koñese tiha ta'uk fali nia inan. Tanba labarik nia bá eskola kan sei ki'ik la, nia mak kuandu mai feriadu 2013 ida kan. Mai ha'u-nia oan, ami bá hasoru aeroportu, ha'u-nia oan feto. Ne'e nia atu bá tinan 3 ona. Tinan 4. Tinan 3, tinan 3. Nia atu bá tinan 3. Nia la koñese tiha nia inan, entaun nia ta'uk fali nia inan. Dezafiu lubuk ida. Ida-ne'e, ida husi primeiru anu to'o 10 anos. Depois fila fali mai, iha tempu kuandu mai servisu fali mós, dezafiu, se dezafiu, ita enfrenta dezafiu lubuk ida. Ita mai ne'e ita hakarak servisu, ne'e ka lae, ne'ebé ita servisu ne'e dala ruma tempu barak liu ne'e ita bá foho. Ne'ebé dala ruma família mós sente hanesan abandona uitoan, maibé ita-nia karreira mak ne'e, ne'ebé dezafiu sira-ne'e ne'e presiza ita-nia parseiru atu sakrifika, komprende situasaun sira-ne'e. Se lae, ita la susesu. I depois de mãe akaba tiha eskola, depois fila fali mai ne'e, pai ho mãe deside hodi moris independente ka ou sei nafatin ho família? Ami, depois de fila mai, uluk ami tenta atu hela ketak tiha, konsege ami hela ketak tiha iha Delta ne'ebá. Hela iha ne'ebá, mas depois, ha'u-nia pai ho mãe, ho alin sira, sira kan mesak ka lae, so ho idade iha ne'ebé. Ami mós sira sente agora ha'u-nia oan atu moris, ami sente katak di'ak liu ita besik. Ne'ebé ami deside muda fali mai ami-nia uma iha sorin, ami hela hamutuk nafatin, pai, mãe, ho alin sira. To'o iha 2015, ne'e mak ami foin muda mai iha ne'e. Kada tinan, pai ho mãe selebra kazamentu ne'e ho selebra atividade oinsá de'it? Tinan-tinan ami sempre aniversáriu kazamentu ne'e ami sempre selebra mezmu ho serimónia simples. Família uma laran, oan sira, maun-alin sira, simples de'it, mas nia eventu ne'e tenke hala'o nafatin. Ne'e, atu lembra fali katak ita agora tama tinan hira ona. Tanba ami kaben dia 23 de janeiro, ne'ebé sei époka festa Ano Novo nian. Entaun, prontu, sei selebra nafatin. Maski hanesan pai bá eskola tiha ka, ha'u bá liur tiha ka, mas sempre 23 ne'e, ami sempre selebra. Ho serimónia ki'ikoan la boot ida. Família sira tuur hamutuk, almosu oan ida ka, jantar oan ida, ne'e ami selebra nafatin. Bolu kolega sira, mai haksolok, hanesan atu lembra fali ita-nia be. Ema dehan karik hamanas nafatin ita-nia tinan ne'e ka lae. Labele haluha, labele, ne'e data importante ida, ita deside, tanba kazamentu ne'e la juramentu soko'o laran be, ko'alia kotuk lae. Kazamentu ne'e juramentu, kompromisu ho Maromak, iha igreja, liuliu hanesan katólika ita hatene, iha ita bá halo kazamentu ne'e, ita halo juramentu ba Maromak dehan, ha'u hadomi nia, ha'u respeita nia, la soe nia to'o mate. Entaun juramentu ida-ne'e, tinan-tinan kuandu ita halo fali ita-nia aniversáriu kazamentu ne'e, ita lembra fali ita-nia juramentu sira-ne'e. Ida-ne'ebé ami sempre ho momentu saida de'it, ami sempre selebra. I Covid mós ami selebra nafatin, maski ami uma laran de'it, la iha buat ida, order hahán mai selebra nafatin aniversáriu kazamentu ne'e, ne'e nunka falla, nunka falla. To'o agora 23 anos, tinan oin halo ona 24 anos. Parabéns. Ami planu hela 25 anos ne'e, bodas de prata ne'e, ami hanoin para oinsá atu halo boot uitoan. Amen. Amen. Reza mai ami. Oke. Karik iha ka atividade ne'ebé ke halo, karik pai ho mãe atividade seluk hanesan la'o paseiu ka oinsá? Bele hatene mós ida-ne'e? Sin. Aspetu importante husi kazamentu ne'e, ida mak, além de komunikasaun, hanesan ohin dezafiu barak ne'e ita bele enfrenta ho komunikasaun. Komunikasaun ne'e importante la halimar. Tanba se komunikasaun mak la di'ak, ita bele interpreta buat oin. Além de komunikasaun, ami mós iha atividade, ami-nia quality time ne'e, iha atividade barak ke ami halo, ida mak ami tenta sábadu ne'e ami bá jogging. Oh, wow. Ne'e oráriu be fiksu tiha ona, se la iha serimónia seluk. Ohin labele halo tanba GMN foti tiha ami-nia tempu ona. Mas sábadu dadeer fó tempu, ne'ebé sábadu dadeer ne'e ami sempre 6 horas, 7 horas ne'e ami-nia fatin mak João Paulo II. Bá sa'e foho ne'e bá jogging, dala rua, dala tolu, hotu tun mai ona, fila mai bá hemte nia been uitoan. Depois fila fali mai, kontinua fali atividade baibain ne'e, quality time ne'ebé ke halo. I depois, kuandu iha tempu ruma karik, hanesan night market ne'e, ami bá hotu. Oh, iha tempu uitoan, ami bá El Legendário, bá tuur iha ne'ebá. Ne'ebé, kolega sira El Legendário ne'e hatene ona, dala ruma lokraik sai servisu, atu iha fali enkontru seluk karik, ne'e ami bá tuur tiha ne'ebá kafé, ou nu-been uitoan. I depois, ida tan quality time, ida mak, ne'e ami na'in-rua nia kompromisu hotu, tenta para almosu ne'e iha uma. Ne'ebé ha'u mak servisu barak liu, ne'ebé dala ruma ne'e tempu almosu, ha'u sempre tenta para tempu almosu ne'e iha uma. hamutuk. Tanba tempu sira-ne'e mak ita foin tesi lia, ita foin share ba malu, ita husu malu dehan servisu la'o di'ak ka lae, saida mak ita bele ne'e, tempu almosu ne'e, i tempu jantar kalan. Buat ida atu hamanas ita-nia domin ne'e, ninia lala'ok mak hanesan ne'e. Primeiru fiar malu, sempre fó tempu ba malu, saida de'it mak akontese ita tenke hotu tuur hamutuk, atu haree hamutuk, ba futuru oinsá, ohin nian oinsá, ida-ne'e mak importante liu. Tanba ne'e mak ba ami liuliu oinsá atu sai hanesan ezemplu ba ami-nia oan. Atu oinsá tempu hamutuk ho família ne'e importante. Maske dala barak ami-nia oan feto ne'e, hanesan ohin ha'u dehan ulun to'os uitoan, nia buka atu be, ya, nia atividade mesak, nia ho karakter. Oh, nia orijinál biik. Sin, nia orijinál. Liu fali. Liu fali aman ne'ebé mak orijinál firaku ne'e. Kabesa dura, nia buka ninia mes-mesak de'it. Mas ami buka tenta atu oinsá atu quality time family ne'e tenke estabelese nafatin atu nune'e bele, ita tenke kuda domin ne'e entre família sempre iha. Oke. I ha'u kuriozu hakarak hatene entre pai mãe sé maka deskonfiadór. Uluk, uluk. Agora lae ona, uluk kuandu uluk, agora araska. Ne'ebé, agora ne'e lae ona, agora ne'e importante mak. Dala ruma com tempu ona, ami na'in-rua WA malu posisi. Posisi, husu malu posisi tuir be. Gaul uitoan hanesan abe Geser zaman now, kids zaman now. Ne'ebé husu ne'e text ne'e, ha'u-nia oan feto mós hanorin nia posisi ne'e, halo de'it PXX. Ne'ebé lalika hakerek naran-naruk ka lae posisi, ne'ebé hatene de'it. Oh, hanesan ne'e, fila uma almosu ka lae, oh lae. Ha'u tanba hanesan ne'e, hanesan ne'e. Husu, husu hanesan ne'e, importante mak mensajen ne'e ne'e. Tenke hatene malu, ida-ne'e de'it. Depois ida-ne'e, la iha, la iha. Hanoin hanesan liafuan ida be, Papa dehan liafuan importante, xave tolu ida be. Ita sempre agradese, obrigada. Ita sempre be perdua malu, ne'e sira-ne'e ne'e importante la liu, mensajen importante. I depois iha tan mensajen importante balu mak to'o ami 23 ne'e ha'u la hatene couple sira seluk. Mas ba ami, intervensaun Maromak iha ami-nia vida kazamentu ne'e boot tebes. Ne'ebé kuandu iha problema ruma ona, ita keta haluha katak, liuliu Na'in Feto. Ami iha devosaun boot ba Na'in Feto, ne'ebé ita tenke envolve Maromak iha ita-nia vida kazamentu ne'e, se lae susar uitoan. Ne'ebé iha problema ruma karik ita fiar katak ho intersesaun Na'in Feto nian, ita bele rezolve. Ne'e ami prova rasik. Problema bele boot. Entaun, hanesan ha'u bele nota katak pai mãe sempre investe tempu ba iha igreja? Loos, tanba ha'u uluk tinan hirak liubá ne'e, ha'u sai hanesan vise-prezidente Konsellu Pastorál Parókia Maria Auxiliadora nian, i ami na'in-rua ne'e kolaboradór di'ak ba igreja. Ne'ebé sempre iha ami-nia vida kazamentu to'o agora ne'e, ami sempre agradese Maromak katak dezafiu saida mak ami enfrenta ne'e, ho intersesaun Maromak nian, Na'in Feto nian, problema hotu-hotu rezolvidu. Ida-ne'e mak ami sei kaer nafatin ba oin. Ne'ebé juramentu ida halo Maromak nia oin. La'ós koko laran, eh? La'ós koko laran, juramentu, juramentu. Ya, além de ita hanesan família, Maromak importante. Ami-nia dedikasaun dezde uluk, moris ha'u empresta Bispu Dom Basílio Matebian nia liafuan. Ami sira-ne'e, liuliu ha'u ne'e, moris husi susubeen igreja nian. Entaun, ami tenke fó fila fali saida maka igreja fó moris ba ami. Tanba ami uluk, ami na'in-lima ka neen ne'ebé mak hela orfanatu hela bispu nian ne'e, igreja mak fó moris ami. I ha'u-nia família tomak mós iha hanesan katekista dezde uluk antigu iha igreja. Jadi, ami-nia dedikasaun ba família, ba komunidade, ba igreja, ne'e númeru 1. Ya, jadi, ami sempre tau ami-nia atensaun tomak. Igreja, padre sira telefone kalan boot, mas ami prontu, kualkér tempu. Atu ajuda saida de'it, nein husu 50 sen de'it, ne'e ba Maromak ita tenke prontu atu serví. Loos. I daudaun ne'e pai ho mãe iha filho no filha hira, bele hatene ka? Ami-nia oan feto ida, ho ami hakiak tan. Hakiak tan oan mane ida. Feto Milenia Maria Gomes Sarmento, i ami hakiak oan mane ida, sobriñu rasik, pai nia sobriñu rasik, i agora nia eskola hela iha Viqueque. Nia hela ho nia avó sira tanba avó mesak iha ne'ebá, be nia hela iha ne'ebá, eskola iha ne'ebá, akompaña nia avó iha ne'ebá. Oke, oinsá maneira edukativu hanesan inan ida ba oan, i nune'e mós hanesan aman, hanesan xefe de família ba oan. Oke. husi inan uluk? Sin, ha'u hanoin, tanba ha'u feto, ne'e feto ne'e dala ruma nia besik liu ba nia mãe. Depois mak, se nia halo vídeo ruma karik, ita-boot sira rona rasik ne'e ka lae. Dala ruma nia halo kómiku uitoan ka lae, mas prontu. Ha'u sempre uza dehan, besik liu mami ka daddy. Ne'e, ha'u besik liu mami. Tanba saida mak ó gosta besik mami? Tanba ha'u besik mami, mami fó osan ba ha'u. Ne'e halo kome ne'e hanesan fora de brincadeira, jokes, ne'e ka lae. Ne'ebé, agora, tanba ita oan feto, tratamentu ba oan feto ho mane ne'e diferente uitoan, ne'e ka lae. Liuliu liga ho morál, ho étika. Ne'e ita tenke hatudu ho ezemplu. Depois ita ko'alia kids zaman now, ó ko'alia hakilar-hakilar nia la rona ida. Sin, ne'ebé ita métodu eduka oan tempu agora ne'e, ita tenke hatene halo hanesan kolega. Liuliu inan, ne'e ka lae. Orsida pai bele ko'alia nia métodu ne'e, mas inan ne'e ita halo hanesan kolega i ita tenke, iha tempu ne'ebé nia presiza, ita marka ita-nia prezensa, ne'e. Sempre prontu. I dala ruma, hanesan ami na'in-rua sempre iha kompromisu ida-ne'e, kuandu ha'u hirus, ó defende nia. Labele rua ne'e hirus hotu, labele. Se ó hirus karik, ha'u tenke defende nia. Ne'e para nia sente katak nia la mesak. Ne'ebé ami na'in-rua hatene tiha ona kuandu ha'u hirus ona, ha'u dehan hanesan ne'e, ha'u hirus ona, nia defende ona, nia hirus fali ha'u mosu. Ne'e para ita-nia oan ne'e sente katak hetan protesaun husi inan ou aman. Ya, responsabilidade hanesan xefe de família, hanesan aman, liuliu ba oan sira, ne'e? Kontrola ita-nia oan sira-nia movimentus husi ki'ik to'o boot, ne'e? Liuliu agora ami-nia oan feto, feto raan ona, idade 20 anos, 22 anos ona. Ha'u hanesan aman, sempre fó hanoin nafatin de'it, ha'u agora eskola hela liur, maibé seidauk de'it mós ha'u kontrola nafatin. La'o kalan karik fila sedu, la'o loron karik bá ne'ebé tenke fó hatene pai ho mãe. Tanba ita-nia situasaun Timor ne'e, às vezes, akontese buat ida krime iha ne'ebé de'it, liuliu ema feto sira ne'e, ne'e tenke kontrola. Se hanesan oan mane, ita ladún preokupa. Nia bele hatene tau nia an, nia bele kontrola nia an. Mas se feto, tenke ser iha atensaun espesiál, kontrola nafatin, fó hanoin nafatin. La dehan katak ita atu kontrola para labele iha livre para movimentu, mas ita tenke kontrola para inan-aman tenke hatene pozisi ne'ebé agora ne'e hasai han ona ka seidauk. Tenke kontrola nafatin para atu nune'e iha nafatin relasaun be emosaun entre aman ho oan, aman ho kaben. Ne'e tenke iha nafatin oinsá para atu bele labarik sente dehan iha nafatin atensaun husi inan-aman. Ne'e mak importante. Oke, atu termina ita-nia dada lia ba iha segmentu daruak ida-ne'e, pai mãe bele fó hela reseita ba iha ha'u i no mós ba iha parseiru foun sira ne'ebé daudaun akompaña ida-ne'e. Xave susesu kona-ba pai mãe nia mentalidade hasoru dezafiu husi tinan ida até tinan 2030 ne'ebé ke sólidu tebes. Primeiru, komunikasaun. Hanesan ohin ha'u dehan, komunikasaun importante la halimar. Iha couples barak mak ladún susesu tanba de'it problema komunikasaun. I depois, segundu, ita tenke suporta malu, fó apoiu ba malu iha situasaun saida de'it. I terseiru, tuir fali mak oinsá ita simu frakeza hosi ita-nia parseiru. Kompleta malu. Primeiru, ita tenke rekoñese katak ita ne'e la perfeitu. Saida mak ha'u iha, dala ruma nia la iha. Saida mak nia iha, dala ruma ha'u la iha. Entaun, oinsá para ita kompleta malu. Ema dehan bahasa Indonesia karik dehan saling melengkapi ho saling menutup kekurangan. Depois tuir fali mak ida quality time, ne'e importante tebes. Tanba iha vida kazamentu ne'e, ita tenke fó importánsia ba iha ita-nia kazamentu ne'e rasik. La'ós dehan ita-nia oan sira la importante, lae. Oan sira, família sira importante, mas kazamentu ne'e rasik ne'e, ita tenke fó importánsia. I sé mak fó importánsia? Feen ho la'en. Se ita-nia kazamentu la'o di'ak ona, ita-nia família, buat hotu-hotu ne'e la'o di'ak. Depois, perdua malu, ne'e importante la halimar. Se ita labele, ita mak ida la rona ema seluk, ita la perdua ema seluk, ne'e susar. Ne'e mak ohin pai dehan be, pai ne'e mak ida be mengala, paling mengala, ne'e loos. Tanba ha'u ne'e ema gosta be, kuandu ko'alia ona mai dala ruma la para ka lae. Ne'ebé dala ruma pai mak Pai mak la'o sees tiha de'it. Nia neutraliza, nia la'o sees tiha lai. Hah? Liu tiha. Atu fila ba xave mas dook la halimar, ne'e ka lae? Ne'ebé pai mak hanesan ema ida mangala, depois nia gosta, ha'u kuandu hirus dala ruma kuandu ko'alia ne'e, nia tama tiha ho be komik ne'e, entaun halo ita be ha'u mós hirus mas sambil hamnasa. Ne'e ka lae, ne'ebé buat sira hanesan ne'e mak ita tenke mantein nafatin, maturidade, komprende malu, ne'e, tanba kazamentu, vida kazamentu, la'ós de'it be domin ne'e de'it, lae. Iha buat além de domin ne'e importante, iha mós buat seluk ne'ebé ke ita tenke haree hanesan ai ida karik ita rega beibeik, rega ho valór sira ohin ha'u temi ne'e, ne'e para nia buras ba nafatin. Buat barak ko'alia tiha ona, ne'e? Ha'u hakarak atu ko'alia de'it ba alin feto mane sira, joven sira, alin mane sira, liuliu. Ami uluk, ami na'in-rua antes to'o mai kaben, tuir malu iha tinan 11 nia laran. Ami deside katak ita rua tenke eskola hotu lai, ami foin deside atu kaben. I ami momentu ne'ebá eskola hotu duni, ha'u mak gradua uluk, nia mak servisu, nia gradua ikus, mas nia servisu uluk ha'u, depois ha'u servisu tuir fali. I ikus mai nia bá kontinua ninia mestradu, ha'u tenke hein família, haree família, lakon tempu, nia hotu tiha, ha'u bá kontinua fali ha'u-nia mestradu, nia hotu tiha nia servisu, ha'u kontinua fali ha'u-nia doutoradu. Jadi ita tenke fó apoiu ba malu, tempu barak ne'ebé mak ita iha, sakrifika mós ita-nia tempu mós. Oinsá loloos oras ne'e eskola hotu ona, mas tanba de'it mãe às vezes servisu mós bá liu, preokupa liu servisu, às vezes ita tenke iha uma, tenke ema balu haree uma. Buat sira-ne'e, entaun oan sira ida-ne'e mak sai hanesan sasukat ida, oinsá ita komprende malu, ne'e? Ita labele egoísta iha forma família. Oinsá, hanesan ohin dehan ne'e. Nia kuandu hirus ona, ha'u dehan hanesan hirus, sira ferik lalais. Ha'u kan halo komik entaun, hanesan nia tensaun tun ona, kan? Entaun, oinsá mak ita halo para família ne'e labele iha problema nia laran, iha, halo, sin, halo buka oinsá para ita tenke moris iha peaceful nia laran, iha pás i dame nia laran. Ne'e mak mais importante ba família ida. Oke, sweet couple sira, iha rai-laran no mós iha rai-li'ur, ida-ne'e maka realidade moris husi couple Argon Araújo Gomes. I tuirmai mai, iha segmentu ikus nian, ami hakarak ita foka liu ba iha heart to heart, bainhira matan labele espresa, maibé ita-nia laran bele espresa saida maka ita sente. Maibé ita akompaña lai publisidade tuirmai ne'e. Ek, oi, ita-boot. Sira ne'ebé presiza halo promosaun ba ita-boot sira-nia produtu. Hanesan empreza, liuhusi kompañia profile, kobertura ba ita-boot sira-nia atividade, vídeo dokumentasaun, features, talk show, filme badak, ou hakarak atu tau avizu no pasa informasaun kona-ba fa'an-sasán, rai, uma, kareta, no produtu sira seluk tan. Bele kontaktu mai númeru telemóvel liuhusi departamentu komersiál, 3311441, ou 786661111 ou ida dala tolu, no 74231111 ou ida dala haat. Bele mós kontaktu liuhusi email ho naran agustinha.jesus@gmntv.tl. Ami simu ita-boot nia pedidu husi ki'ik to'o boot. GMN, parseiru ba susesu. Nafatin iha programa Love History. No espera katak sweet couple sira ne'ebé daudaun akompaña iha rai-laran no mós rai-li'ur nafatin nakonu ho domin. I la sente katak daudaun ita tama ona iha ámbitu Natál, katak kada família ida ba família seluk mai ho nia sentidu Natál ne'ebé ke diferente. I oinsá sentidu Natál husi couple Argon Araújo Gomes? Oke, ha'u hakarak direta ba pai. Pai hanesan xefe de família ida. Oinsá pai nia sentidu Natál, i no mós karik Natál ba mãe, ba Natál tinan ida-ne'e mak oinsá loos? Sin, ya, Natál, hanesan ita hotu hatene, Na'i Jesus Kristu nu'udar Maromak Oan moris tinan 2000 liubá. Ne'e hanesan domin ida mai ita iha mundu. I liuliu atu hatudu sinál ida ba ita nu'udar família. Hanesan ezemplu di'ak hanesan família Nazaré ne'ebé mak Jesus moris ba, Maromak hili. Jesus moris ho Na'in-Feto ho São José. Hanesan ezemplu ida ba ita iha mundu tomak, liuliu ita fiar kristaun nian, katóliku. Ita tenke sai mós família Nazaré nian, sai hanesan ita hodi banati tuir. Tanba ne'e mak Natál signifikadu ne'ebé mak di'ak tebetebes, boot tebetebes ba ita, lori domin entre ita iha família. Atu oinsá atu ita família, feen ho la'en, ho oan, sempre hamutuk fó domin ba malu iha tempu Natál, ne'e tempu Natál, tempu solok nian, liuliu ba tempu solok ba família. Ya, ida-ne'e atu oinsá mak ita festeja Natál, i oinsá ita família atu troka espresaun ba malu, sempre iha akontese iha família nia laran. Tinan ida-ne'e, ha'u-nia esperansa atu ba ha'u-nia kaben, oinsá atu apoiu nafatin ba ha'u, atu bele akaba ha'u-nia estudu, i oinsá atu bele fó prezente di'ak ida ba ita iha família, atu bele lori rezultadu di'ak iha ita-nia família, oinsá mak ita bele, ita-nia oan mós bele akaba nia estudu iha tinan oin, ida-ne'e mak esperansa boot ida, tanba família sempre fó apoiu malu iha domin ne'ebé mak Na'i Jesus rasik hatudu moris iha família Nazaré. Tanba ne'e mak ita presiza banati tuir, fó domin nafatin malu iha tempu haksolok ida-ne'e. Ida-ne'e maka segmentu Heart to Heart, wainhira ita-nia ibun labele ko'alia, ita-nia matan, liuhusi ita-nia fuan bele espresa saida mak ita sente. Ida-ne'e mak espresa sentimentu husi pai, karu Natál ba iha mãe, i mãe ba pai mak oinsá loos. Bele hateke direta ba pai. Sin, ha'u hanoin sentidu Natál hanesan ohin pai dehan ne'e, ne'e nia valór, ne'e valór domin iha família nia laran. Ita hatene Jesus Maromak nia Oan, maibé nia mai moris iha família simples ida. Ida-ne'e mak valór importante husi Natál nian katak domin iha família nia laran. Agora ita hanesan ema, ita ema pekadór, ita agradese ba Maromak, tanba Maromak fó bensaun boot ida, haruka ona nia Oan mane mai, moris hanesan ema. I ita iha knaar responsabilidade atu banati tuir domin ne'ebé Maromak fó ona liuhusi família Nazaré. I ba tinan ida-ne'e, ha'u hanoin prezente la'ós prezente ita fó sasán ka, la'ós. Prezente ne'e ita bele hatudu hosi ita-nia domin, hosi ita-nia tempu ne'ebé ita bele selebra hamutuk ho ita-nia família. Durante tinan tolu haat ne'e ne'e, ami la selebra Natál hamutuk ho ha'u-nia oan-feto, ne'ebé tinan ne'e, ha'u hanoin prezente boot ida mak ami iha planu ona, ami na'in-tolu atu selebra Natál hamutuk, para atu hatudu katak família ne'e kompletu, wainhira iha domin hosi inan, domin hosi aman, no mós domin hosi oan ba inan ho aman. Ida-ne'e mak prezente boot liu ne'ebé ke ami espera katak iha Natál ne'e sei bele realiza. I mãe nia esperansa ba pai mak oinsá? Esperansa ba pai, dezeju buat hotu-hotu, susesu di'ak, atu pai nia estudu ida agora ne'e bele susesu, la iha dezafiu boot, buat hotu-hotu ho Maromak nia intervensaun, buat hotu-hotu bele la'o di'ak, i nune'e tinan oin ne'e bele konklui ona nia estudu. Amen. I ikus liu hakarak pai ho mãe bele fó pai nia dezeju, esperansa Natál nian ba iha oan. Ba ami-nia oan, ami-nia oan-feto, no mós ba ami-nia oan ida ne'ebé agora hela Viqueque, ami espera katak iha tempu feriadu nia sei mai Dili hamutuk ho ami, saida mak ami-nia esperansa ba oan sira, atu sira moris hanesan ema kristaun, tuir valór ne'ebé ke Jesus hanorin hela, sai oan ne'ebé di'ak, oan ne'ebé obedese ba inan-aman, obedese ba Maromak, ba família sira hotu, i la'o tuir valór ne'ebé ke família sira kuda hela ba sira, i bele aban-bainrua sira bele prepara, kontribui didi'ak ba sira-nia futuru, nune'e mós bele kontribui ba iha dezenvolvimentu nasaun ninian. Dezeju ba oan sira, hotu-hotu atu oinsá atu bele hetan saúde di'ak, liuliu ba oan feto ne'ebé maka tinan oin bele akaba nia estudu, Maromak fó isin di'ak nafatin, atu nune'e nia bele akaba nia estudu iha tinan oin, i ba oan ne'ebé mak agora daudaun iha hela foho, haree nia avó sira, nia mós eskola hotu, i hetan saúde di'ak nafatin, nia problema saúde ne'ebé mak nia enfrenta, bele Maromak, liuhusi Maromak, bele ajuda nia, bele rekupera fali nia moras sira, atu nia mós bele hala'o nia knaar nu'udar oan, estudante, atu respeita nafatin inan-aman sira, família liuliu, oinsá atu bele haree hanesan unidade boot ida iha família ne'e atu bele haree ba oin nu'udar família Nazaré. Obrigadu. Boas festas do Santo Natal e feliz do Ano Novo. Ok, ida-ne'e mak ninin no rohan husi edisaun ohin nian. I tuir tan mai ita sei akompaña nafatin iha tinan oin ho couple sira seluk, liuhusi programa Love History. Adeus.